Atu. Wala kitaben kini Musa, فلا تكن في مرية من لقائه. Muhammadu maxa ɲa sikkaya من لقائه. Musa gemmallen ba xunga. وجعلناه هدى. Wala kitabe ke ɲa kande ya لبني إسرائيل. Bani Israila gan konda. وجعلنا منهم أئمة. Wala yimmanko bagandiya. يهدون, kunga soron gesunu katallay بأمرنا, tinke Allah ɲamarenga, لما birenga صبروا i ga muɲi. وكانوا i ga ɲa, بآياتنا يوقنون, i ga dankana kunu to ka wa fininga. طيب. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه. Musa a bati o da kitaben kinayi. Maxa sikka Musa gemmallen ma ko ngandar ni gemmo. I ga fofo ko Musa kamma sugare. Mando Musa yimme gari mewo. Mando Musa yimme gari mewo. Bani Israila gan kunga fofo ko Musa kamma. Musa ti, Musa ti a sugare. Ando Musa yimme ri ni me wori Muhammad. Maxa hari sikka ken. طيب. وجعلناه، قال بعض المفسرين، أي وجعلنا موسى هدى لبني إسرائيل، لكن أما فسري. Wada Musa ɲa kande sababu Bani Israila gan konda, xangana sere ɲa konda, Allah kanden tey. Allah da sere mutar kina xay. Wana xa kanda. Xa was kincire ɲa xonne. Xaray kanden ti ken xa. Xan kanden ti. Bani Israila gan ko ngay maɲa. Bani Israila gan ko maɲa. Na. Xa kinu ngay gelli gelli Suratul Baqara nga kun xada. Bani Israila gan kon jikkuni Qur'an xa gana ɲi xaranga. Xa kilu ni nan daga do Soninkara modini. Ina. Xa kilu nan daga do Soninkara modini. Jikku bane ni kuwani. Fumbe gama giro kanga ntay. Modi ngullu a gama ko ntay. Ado kebe goma xay ganta gemme me ntay. Ga gabe. Xinta fo xa ga janga jahiran abadan sella xore nga modi ɲimmena ko sigi mimbarin kamma ga sere ga janga. Seren to ko tiye digam parampare kon. Mais yimbe suguro debe ke no ko nga ngana tara batu daga nan tella xore ɲi ko jeno. Molle mo xadin terin kasir. Parce que maqsadum patina tandid wa tashhir. Bawni kay ben modi lemme. Maqsadum pat ken. Maqsadu ni wonan ciroya, parce que o ga tini soro gura, wona fo ko deb gumunda, manene yero ga to ko deb gumunda. Deb gumunda kambo no ta ko ga to ko ngida. Wona su ko ngida nga. Wona fo ko dawa gumunda. Mamadi sigo ti kes de berne. Naam. Wona fo ko seren jiro. Limaga modi ke fora ga to ko ngina kenda. Si fo ko ngina langa. C'est le maqsad ngana da'wa ila al-kitab wa sunna. La budda an nad'u kull marafiq al-mujtama' al-islami. Mujtama' al-islami ke fo ko na faya. Jamo ku be ni su ga composé ni ga dabarini wona jama su duran paya bono yebe ga ta karama. Wona ko ngala. O gana yahudi ni xibarun xara. Men fayda no ku dangane. Sela ga fati falle. Jikkuni ku be ni ga ko ngeni yahudi ni xibarun ŋa. Wona kun jikkuni woni mu roy me kafon no nga. Woni jara. Kamane ngana ti de Musa xayna ɲa kande fo Bani Israila ga konda. Xama fo siriya. An gana Soninkara fay ken gebe ɲano debun no xana debe ɲi wacca tuwana ngono nga. Mais ama har bana siriya. Anta ɲemene. Anta ɲemene, an ga tal debe be an na ɲi sere daga xara Misra magi tuwa ko ngita nandu kuta nalli. Ina sembe fonkara ngo ko antino ko laysa min awladil balad. Antin debe gay mere me fe lew. Aranta harira xelo sofo ɲogoni. Hara yimme an gana tirni sofo ɲogona tina xa daga modin tirti. A xay to kana modin tirti. Sayi wala? Ha? Mushkila. Mushkila. كيف المحاربة؟ ها؟ أنت كيف المحاربة؟ لا، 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 يا أخي، التربية. Soninkaranke ga da siro moxo ŋorti kille be nga tongondi tay, xa xaranŋundi. Xa gana daga no kusu. Xa gana soron kita xadi taxundi xani xaranŋundi. Nke da solution ŋuri yimme yimme, a fo xore ndanginti xaranŋunde ɲa. Xa xaranŋundi, xa ga daga no kusu, xa xaranŋundi. Xaytu, Sixu Mamadu Lamin Darame, a do Sixu Umarul Futi remme, i me futundi fana fana giri do ke ɲa. Amadou Sixu ga ta danŋa, an ga tu Sixu Umarul Futi ga kara, Sixu Mamadu Lamin Darame an da yaqqen cagandi. A ga ra yaqqen cagandi, Amadou Sixu ma. Amadou Sixu ti ke ma. I ke faba ni woliɲa. Jihadu wutana ɲa ni. I faba ga na kara sere be ga ni ke ma sagandi. I fo an xaɲa jihadu wutana ɲa. Ha? Sixu Mamadu Lamin Darame ti a ti ken nta fitina mulla, i ken xaraɲi bugume ɲa. Debe ke mu man xaraŋe ne ke a maxa. I nta fitina mulla. Xa fullunde jarabi a mi garo ni gajaŋe no. Ide jarabi a mi garo ni gajaŋe no. Ay na. Ntoro no tarixu gilli gille, no mulle na no ku iqtibas. Na no kuya koy gayta na ti gilli ganni, xirisun tongo ni tengay. Nan tanga mulla, an na deben ngara killen ŋa su, taxu a guja ɲa kamma. Wala hada nke tongo ni tenya ta xarangunde ke. Xarangunde. Aya mpusu muhadara ni kubeno gide berni kameta. Xarangunde, har sere be ga na ta xa kara ke lelli bane, wuru bane, ler bane. Magar fikra sahante mu gidina no kada gate. Xa xarangunde. Xa maxa lampu xarangunde. Barakallahu fikum. Xa maxa lampu xarangunde. Ken muhimma xoro, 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 xoro ɲe. Naam. Ke zuwa jalla ko inke 2008. O ku kanu to ku jamanu wa, be ya ngana ku si, xexe na ni xale ma sopo, gumo ni xale ma. Naam. O xa min do soron ga da ke nga soron ke ko ni gani diga diga ko mo. Donc, ke 2008 ngira ko sa, o dersi ɲa ɲa misire kano, o di da xadare ke a joppa. Donc, so ko no futura na o dersi ke de be, bano ngar no wala dersi de be. Naam. Allah o gara demal dersi ke no. Soro ku ma ko sa be, hari serba. Xarangunde me fo barkinten ta duna. Ken ni wala gajange, wala gajange. Saddiqni wallahi ya akhi, xarangunde me fo barkinten ta duna. Wala hada molle mu be ga yar moy su gumu ngana xay wala har molle me ga fatanga tuwa ku ngam ma xaya. An moxo gamundi an nan xara, an nan daga taxu an nan xarangundi. Har xara le mo fili a ga na maxa an nan taxu wura ni xarangundi. Xarangunde me fo barkinten ta. Yo. Xarangunde, a me fo barkinten ta. Allah ga na tawfiq ɲunga. O ku xaran moxo, sere be ga de o xarangundi naxu ŋa, Fode Maxa Touré, hafidahullah. A ga finne gilli xaralloxo ŋa, a ga ri mudeni, a ga tawhidin ko ŋa, a ga sunnan ko ŋa, n kilunŋe tayo. Ken bire yelle, peut-être har xa kunga sare xa kunna loxo. 72. Tayib. 72 bi dabt. Mangun kampo laxe ken bire sukki Njaay ni nuguna toxoni ku ko ŋara debe ke xirsu. Njaay ganko na wutu gelli, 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 gelli. Kiteren kara ki mbakka ma beɲin kono. I ga taxu i ni manne ko ŋa da. An ke ɲani ke, an ga daga xara lexe ŋa wa ɲan demana, o ga bartani ndebari, o ga demana. An gari, an ga tanki tulo nan ko fenga, an ŋi ro nan ko do. Wallahi dalla to. Lakin ar-rajul sabir. A madrasa mpini fin fina ncigi gajaga mo man ko. Madrasa suma sama. Wala hada ngana mome muder dangar mome baginda. Parce que gel gel gelo kula man ñoo gol madrasa ngol muder. Madrasa ni sara ñepp so ni kara 70 ni 71 ni 12 ni 13. Xarama ko foden ken xalle gel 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 ku ga xaralle le manu yo kur ke madrasa wala. Gel ce kur, ce mo ni, ce mo ni le. Ana fam. Lakin huwa rajul sabir, a ga muñina, a ga muñina, a ga xaramundi, a ga xaramundi, a ga xaramundi. Lenki lemina nga be gabe baga madrasa ke no xongi gar foto, alhamdulillah. Tayib. Allah dal tabaraka wa ta'ala, "وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا." O de yimman ko bagandi e ga kandandi ni tinki Allah ñamari. Ulama ni ñogoni ti a kunga, "وجعلنا منهم أئمة يهدون إلى أمرنا." Amana. Bi ke be ga yere, i ta ri ila mana. I ga soron kanda na katinke Allah ñamari. I ga soron kanda na katinke Allah ñamari. I fili su sahabu. Taarudun ti na xam. La. Bani ga soron kandana katta Allah ñamari yu ñay. Ken kandande a ñati Allah yimme ñamari nde ña. Naam. Allah yimme anti danga xada soron kanda katti ma mo su ñamari ke ñay. Tayyib, xa. Kebe ga mufassiru nga hammini re. Ken sartini kubeni fili gari. Lamma sabaru, biren be ga sabari. Ma ke a fa. Sere lanta ɲaana gesundana kattalla, manga ɲa sabarana. Manana batta. Wa kanu bi ayatina. Labuda yaqinun na ɲaŋa ɲimme maxa. Ga dan kana xunu to kawa fini. Dawa gume ɲimme yaqinu ganta maxa yaqi. Kelle garini ya ba. Guma bane fillo tan ken na yokuncu. Ha? An ga sere be ɲini kara wati gatini, ku xane dawa gumu xaso ɲamene, ku a ɲire ganni mene. A ɲamene ya? Anta har ɲamene. Mais guma, i na daga kara, surtout kara. Xabila ngara guma le banta na diga mulla kuncu. Allahu akbar. Naam, ya akhi. Kena su'alu siri, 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 siri ya. Suratu Ra'di me, Allah da hadamarenmen xiri ila tadabburil kawn. An ka nan karon pay. Yaqin lankaran la ne serenga, an gana ɲangan karon pay. Yo non ke ya da kawnul fasih ke ya ko da. العالم الفصيح. Bana tiya, الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها، ثم استوى على العرش، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى، يدبر الأمر، يفصل الآيات، لعلكم بلقاء ربكم توقنون. أنت إذا تدبرت الكون الفصيح، a ra yaqinu lo sere maxa toxo dangini fini. Lakin kawnu tanay no ŋa sere ɲimme nda ken pay, a gani al alamul insani. Har hadamarenmu ku yimme alamu, har ku yimme ni wacca xorono alamu ke xara yaqinu kini sere. Ha, lemunu ku wacca ŋutu, mane nda su hawje sasa ke Faransi do ke. Be a ɲimme gana misale ŋutu, an kismani ku be ni gaɲere, an gani lagari moxon pay. Fabani ku be ni gaɲan kanere, i lagari moxon pay. Gide xoro ku be ni gaɲan kanere, i lagari moxon pay. An ke lagarin kam. Seba ɲan pasi. An nan xawna yaqinu kite kete ga kebe kumana. Na yaqinu kite kete ga kebe kumana. Yaqinu la kite ne ke. Hadamarenmen na, an na duna ke, an na gogo ti sirinŋa. Yaqinu xadi, awa kitene ti salaf salihinen ŋa ɲi fo be ko, i ga tana al imanu yazidu wa yanqusu bil a'mal. Al a'malu salih. Golli sir dabariye. Ay fo tallan kappa sir nda xana ko ngalla. An gana tongondi tallay moxo sanganti fo sire dabarini. An tongondi ke fo ne bakkay, fo ga bakkay, fo ga bakkay, fo ga bakkay. Legeri nda to kamma digan duru wati. O xangana ɲanga gollu dabarini Allah dangana wutu nafa xandu na daga war jihaduni bil lisan aw bil mal aw bin nafs. An ga sirono Allah da, an ga gollu siru dabarini, an limanan ka kun tallan jidina ta, yaqinun tallan linan, an ga tallan dan kama kunu. Wallahu a'lam wa a'lam. Kamanin dal tabaraka wa ta'ala, inna rabbaka, an kaman ŋa, huwa yafsilu baynahum. Aya lini fatan pancin dina xan alqiyama kotan, yawm alqiyama. Alqiyama kotan. Fima fon kanu fihi yakhtalifuna, gani me soxine. Yo. Xara famu mannen cigi ngati, wa laqad atayna Musa alkitaba, Muhammadu kitaben kini Musa yi. Bani Israila gan kunga fofo kunga kama gare ɲani, fala takun fi miryatin min liqa'i, manda yimme gari gamu. Amma wari kana gati inna rabbaka huwa yafsilu baynahum, kutande ɲalli. Malla gadi bogumey, alqiyama kotan i ga ɲi me soxini fofo. Awalam yahdi lahum, ama bagi danga ketaba. Inatu. Ama bagi da ketaba inatu. Kam jato xorebe ahlakna, o gadi halaki min qablihim i kana. Min alquruni gali kiyunga. Ama baga ketaba. Awalam yahdi lahum, ama bagi da ketaba inatu. Kam ahlakna, o gadi jato xorebe, kam kebe ga yer wacca, kam istifhamiya fi kam khabariya. Jaatu xoore be godi halaki. I kaane ya min alqurun. Yamshuna fi masakinihim, kun pay ku ga tere ni ka, kun coroya kan ta ku kaane no. Fa tere ni fi masakinihim, kun ta ku dingiro ɲaati. Inna fi dhalika la ayatin. Kawa fini wo kendi, afala yasma'un. Yalen tamugini ya. لأن الخبر إما أن ترى وإما أن تسمع. Ma ko afe. Fini filliyan. أولم يهد لهم wureniya, أولم يروا. Ha? Ma ke afe. I ma wori ya. Ama bagi da ke da ba ina tuba. Yala i kuma kande ya ke da kati ke tuwa ko iba. A fa sere moxo su ga li ŋa na digame ke wureni ke. Yelle ga na ɲi keta i kunga ma ken cu su wori, i ga taxunu kanu kube ni noxon ŋa, ka halakinta xaso ɲani i ga taxunu noxon di. Xa Alla do ko ŋida. Magi a fe. A do ko ŋida kitaben ken noxo. Yelli ganta worini ke. I na mugi ke. Anta worini. Inda ko ganta mugu. Ken ɲa na a yelle ga da ti afala yasma'un. Awalam yaraw. Yani ma wori ya ba anna nan tinke Alla. Nasuqul ma. Na jinŋan na gesu ila al ardil juruz. Kata ɲiɲi juruju tananga. Fatukhriju bihi. Ɲiɲe ke na bagandindi, fatukhriju ay al ard, tukhriju bihi bil ma. Ɲiɲe ke na bagandi ti ji ke zar'an. Soxofo, ta'kulu minhu an'amuhum. I kara fo mu nga yigena bakke wa anfusuhum adu i meni, afala yubsirun, yaxinti ken xayya. Ha? Fanukhriju yani? Fanukhriju bihi, na'am. Wadih, barakallahu fik. Fanukhriju bihi zar'an. Wona soxante bagandi tay. Mana soxo foni bagandi tay. Ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum. Afala yubsirun. Yaxi antay ba. Yaxi antay. Al juruz, al makan, al ardul juruz. Ken ni ɲiɲe be, a ga na kawa ma, sege nga saxa kamma fanke nga na gira gatal. Xo Alla ga ra xinno kuɲo gono Qur'ani sa'idan juruza. Ga juru juttu. An ru ɲiɲe birembe xobe, fanke nga na girta xobe ɲa ga gilli no xobe kamma. Fo xaye non xadi ba. Fo xaye tamam. Ke ɲa ni o ga ti, nasuqul ma, wona jingesu, ila al ardi al juruzi, kata ɲiɲi juru juttana. Fanukhriju bihi, wona bagandi ti ji ke zar'an, soxo foya, ta'kulu minhu an'amuhum, i kara fo mumun na yige, nga yigena bakke, wa anfusuhum, i meni ga yigena bakke ya, afala yubsirun, ya yaqin. Yalin to wori ne. ويقولون, wotini, متى هذا الفتح؟ Awa, ke fatamande xa ɲaana kan xati. متى هذا الفتح؟ Ke fatamande xa ɲaana kan xati. An ga ta Allah ma ko amandi ti, إن ربك هو يفصل بينهم. Ha? Ino do ke faslu ya ga ta al fath. Xo a ga dingiro tan Qur'an, ربنا افتح بيننا وبين قومنا. Awre na manne. أفصل بيننا. O fatamay. Tongun ko wana, tongun ko ma. أليس كذلك؟ فيقولون متى هذا الفتح؟ Ayo. Inda ke mugu muslimon ŋa bane ati awa. Ke fatamande xa be xa ga ko, ke xa ɲaana kan xati. Allah gora xa bakka me ga tongun kin na xay. Mi ga soyanga. Mi ga soyanga. إن كنتم صادقين. Ila ga na ɲi tong xa ga kebe ko ŋo tong ɲa ga. An ga to mantiq ngumu, qaida ni yogoni maxa, وهي مهمة جدا، وإن كان بعض العلماء مثل السيوطي قد حرم دراسة علم المنطق. Lakin, tuwanon kun xoni, i ti ya, qaida be ga tuwanon kun maxa, ken ya fanna su xaranŋe ma harami tuwana maxa. So, ganta, sarti ɲaane. A na ɲa seye nga maxa, sembe nga maxa, tuwaxu nga maxa, an ga na ro fanna su noxo ŋa, an ta ni nga ta xirisi me ya ro. Xa kitaabe su a muɲi, fanna su a fay, diga misal la xelle, an xa tuwaxu ma kiɲene xoyogo. Ke ŋa haram te. A haram te. المقدمة الباطلة لا تؤدي إلا إلى نتيجة باطلة. هذه قاعدة منطقية. Mantiqun kun karanga, i ti, yani, garanta muqaddima. An na famu, résultat sunta ɲaana garen palle. Garen bana. Ku fa ga da muqaddima da bari gare ɲaana, i da résultat xara kama xara gare. I ti da ŋa ti, aha, xa ga ti Yalla ni no bagume ya. A no bagume kan ŋa xa ti Yalla xa ga tonŋu ɲa ko. Donc, i ke digame wureni ya, sella ga Alla ga ri no bagume ya, su xa ga tonŋu ɲa ko, su xan xawa tunu waxati be ga. Ken gare ɲa. Ma to ma xa digame ke. Nan cigi ya fonde. Cheikh Darame. Ha? Parce Parce que i kundi kame ke ta xunte ni kam muqaddima kamma. Sele xa ga tonŋu ɲa ko sunan tala no bogu meya. Xan xa watun waxati be ken. Xa ga ma waxati ke tusu. Natija. Xa gare ɲa. I ku ɲande garen ko muqaddima ŋa. Parce que muqaddima ke be garen ko ŋa yi. Ken ya nanti ŋa tu nanti no bogu meya. Ken do ŋa waxati tu inta ba. Xa garen ko. Sere lay fotu nanta waxati. Cheikh Hassan? Nde famu. Kon garen ko wacca. Kube ni ga mi jaabi, mi kumbe ga muqaddima burenta ko. Sasa ngana ni ke jaabi no wacca, parce que ngara ke be ko xada sasa, xan xa watu nanti ilmul jadal mbabu ɲani. An ga na ɲi ke jaabini sasa, متى هذا الفتح إن كنتم صادقين؟ A jaabinden pati an na waxati ke koŋi da. A jaabinden xa pati an na ti danŋa لا أدري. Nta tu. Galaba ɲa ɲanan kam. Parce que an ga na ti nta tu su, i ti nan danŋa donc har gare ɲa. Non, il faut an nan daga kama muqaddima noxo ɲa, an ta gara muqaddima ke be i me a ta xuni garen fina. Wonan ce fam muqaddima ke ya kam. Ilmul jadal n xotene. Parce que na gar xoren kutu, a na ta i na londa noxo ŋa, a na tonŋa noxo ŋa, a na ngeso a noxo ŋa dagana, Allah ta bakar. Il faut d'abord a ga gare ke be tingenta xunda, na gare ke a koyene, déjà an ga digame ke be tingenta xunda, nanti, متى هذا الفتح إن كنتم, say logor tonŋu ɲa ko su kan ŋa xatini. Sere lay fo tonŋun ko ŋa fo gabe an ta waxati. Matuma, ndiga la min labe, mama labe. Voilà. Muqaddima gurje. Muqaddima ke gurje. Donc, a ga digame ke be tingenta xunda, a na question tana poser. Xa ke ke mbe a ga ta xundu wacca, ke ke mbe kuta kalla. Natija su gari keta. A ga natija su bogu ke a su gare. Parce que muqaddima na gare. Muqaddima na gare. Naam. Idan, قل, Muhammad an na ti danŋa, يوم الفتح. A mi jaabi. A mi jaabi de. Guma be gari niya. Lahar kota ŋar ke ɲa ko ŋida. I ti kan ŋa xatini la xaga tonŋu ɲa ko. Kamane mi jaabi. A ti da يوم الفتح. Fatamande ke kota ŋa na ri. لا ينفع الذين كفروا إيمانهم. Sere be ni ga kafira bu duna, i ga na har tonŋu ni no ŋa nta fo siro. A Allah ma ɲo ga da tuwa wori wori sasa ke a gamu. Ay, an ta gemme. An ta gemme. لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. Inti dugundi na xa nanti xa daga xa moxo gamundi xalli. C'est trop tard. Waxati ɲeme. Limanan ka xo waxati ndangi. فأعرض عنهم. Muhammad, maxa girdiya. Maxa girdiya. An ke nan dawan da bata. فأعرض عنهم, refati maxa an karan ko ye maxa giri maxa. لا، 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 لا. فأعرض عنهم يعني فأعرض عن سوءهم. وأعرض عن شتماتهم. I ga kayindu be ko ŋa nda, i ga toro be ni ɲaana an kamma. An karan koy. فأعرض عنهم, maxa girdi Mamudu, an karan koy. وانتظر. Xirindi an nan dugundi. Xirindi a sun xaw kumu. Xadu kumu gwa de. Xirindi an nan dugundi. Xirinde ma bogu yere de, maxa xirinde ke bagandi, maxa ti فأعرض عنهم wa, an na daga famu ko nanti ŋa da tampinde be ŋa lay meti Mamudu danŋa فأعرض عنهم وانتظر. Bo an ke na ta xo kan ŋa ta وانتظر. لا يا أخي، لا، سبحان الله. Mamudu ma famu kundu ŋa. Ko a yuri en palle ke sora na Makkan ke ɲa. Ha? Ma ke be ma Makkan ke ɲa. Makkan ke ɲa na xanti ke falle an Badri kuren ga dabari. Ke a falle an Hudi ga dabari. Ke falle an Khaybar dabari, Hunayn dabari, ila akhir kuruncu gumollo kafir ni ke falle. Farin ke ma famu nanti, أعرض عنهم وانتظر wureni ya daga ta xan kompe an ke nan calli tan nan dugundi. A ganda famu kundu ŋa mis kun jihadu ni sumani ɲaana ke aye falle. Non, non, ma famu kundu. Fami moxo ke fagani ke fo san tem pagani ngir ke be kuma danga. فأعرض عن سوءهم. Fo bure be ga dabari nanga daga dan an dawa, daga dan gollanne wa. وانتظر, an nan dugundi, tonŋundo gare mbangande, an nan dugundi. الأمر بالانتظار هنا. Fi hikma kabira jiddan. Yere, kamane tanbihun dabar xirinda su. Nanti, an xa ga kebe simana nanti tongundo gare na bugume nondo no ngano, i fan xandugundiya. An xan cabari. Fan xandugundiya. Wantadir. Xa, comme an xa gana girta, an gana sigi xadde be ŋa ta, an do kota, an xa ga ma korta, suna wutu nondo no. I ga ma wutu ta, an na butu, an na ɲoku ŋutu, an na daga, an na toxo soninko critiquer ne, an na toxo xadde ben critiquer ne. Soninko inta avancer na mene, soninko ga ta avancer ne kamma, ku be ni kan xawi avancer ni, kulan sabari ni wure. Xar to ambaliya wor duna ya ganta tuwana torono. Ha? Haro maxa ke Europe yere. Haro maxa ke Europe yere, tuwano ga tora be soro maxa yere, xana tuwa. Comme an ga toxo kunte fini ku xanti fo xaliya. Magi a fe ba. Louis Althusser ma du karo maxa yere. C'est un grand philosophe communiste. A da du karo maxa yere. A wi legera legeri turini. Jean-Paul Sartre ni xema xantalle mo iyana génération bane ken. Mais Jean-Paul Sartre ni me susu ko carrière mo be rogo yu be no. Xa kunta fi xala ku. Ha? Xa ta fi xala ku. Idan, tuwana nke nga ka fo sume. Pourtant, a ɲa xinga de. Soro ku ga ku be ni gajanga de, fay birenti kuntuwa kun ku wa kempa. Ha? I fa yille ne birenti kunya tuwa kun nga xadi. Arabu nga ɲa Arabu lenki kon. Arabu nga ɲa kon, kon. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manen toxo i ga ma ko Mamadou. Manen toxo i ga ma, xorna ro koso ɲa, bidara i kusu wara. Yogo na xorna ro koso, maxa bu, sere ma maxa worde be ŋi be. Yogo na xorna kariya. Yogo na no xorna xata daga di tanya duna. Mi ma kusu pre, kusu de beriya. Ha? Mais aya faga ɲa sababu lenki Arabu nga, duna nga na daga no kusu lenki, jamane susu sefe no ko mangara Arabu sefe ɲa no. Mangara Arabun cefe ɲa no. Alla ga na famu ɲa mo da. Innahum, i kun ŋa, muntadhirun, i kun na ŋaranta ku ɲa sikken kiyen. Oui. Hada muhim jiddan, anna ke aye do surat Al Imran legere ŋa ɲa tume. Warabitu. Ha? Manen no ŋa? Isbiru, sabiru, warabitu, wattaqullaha. Ya, yere, isbiru, wa sabiru, warabitu. Isbiru wa sabiru. Ay, ghalibuhum fi sabr. Ha? Al-musabara, a wuren manne, a do sabr ntaba. As-sabr, fo a ɲiŋa ŋa giri noxo ke bala fo bak. La budda an tasbir. Musabara, fo a ɲiŋa ŋa sere ke be gani ɲiŋa ŋa. Alla ya me sagandine me fo an na mulli daga. Tahtaj ila musabara. An na xotay muɲini. An ŋa tu bire sunga ke gon kada. O ku fay simana to ku kafir ku bana no to. Wallahi o tora be gi kamma xanta. Wallahi xanta to. Kafir gu lenki, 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 har la ilaha illallah ga ko ngini jamane ke no ko lenki gi kun toro no mo xombe. Soro go ni yere lenki, lenki, lenki. Luwa ni ɲaga taxa jamanu ku falla ngana ke de berina, ona lono koso ɲa ngana ke gamisi kullay. Musil, sere su ga ti la ilaha illallah jamane kira lo ni ben no ko ti. Gambi. Ana fam. Donc, xa muslimin ken te ken xala o ku da ŋa iya no ku torono. Non, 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 non. Donc, o da ŋa o ku an xawa sabarini. Non, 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 non. I kuɲa faga sabari yen po xur, xur, xur. Amma har yogoni gana ti gumanŋu ti yogoni na ti da ŋa ma ke soro. Batuma xaya, xa torongi nga ke. Yogoni gana ti gumanŋu tu xorna ke kaba, xa ke ne, yogoni na ti na démocratie, laïcité, awa ne, i meni duru ku ina, i le me hajena xati. Ken ga fe yogoni ga ma ko jamane ke noxo. Amari minare maxaro miside yande. Awa burqa anga de xorna haramu wane de. Awa kundu wane de. Muslime be nda ke de berande. Ganni ngoni salindo gare ni ɲa noxo ŋa do. Nde simma xa sere sere xirisu be ga yero sere fono be ni ga xa noxo fulmani. Kun kunde ke ngori. Ha? Garin callu ku waxati ni. Cheikh Omar kembe hakum mari. Cheikh de Cheikh mari ko. Ha? Ma hakum ma ke ngori. Kembire, kembire xa gana sallini gara selle zar no police ni ɲimme an serbe na dangina tan la ta. Ana fam. Jamane ke an ganta mulla na muskila de barta max ken de jamane ken ko sasa. Ama ken deber jamane ken ko sasa. Parce que ani tallan bini an ga ma mulli bone ɲi ma deber na. I ga ma ɲa ken ŋa su, i gira girno ŋa i tella ɲa muslime tan. Wala na daga i bello miside wala kummeni di xawru di men. Ko Allah ga da la tasubbu alladhina يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Waxatini ɲogoni, haralla toxo ke konŋe dingira ɲogo. An na famu, na wara kudo i maxa girino, i ga tele bono xore de bara Alla dina ke, wala na daga dabari Alla dina ke sare. فانتظروا، وانتظر، dugundi, tonŋulliyen ŋa, فإنهم, i kun ŋa, منتظرون, i dugundindini, garen cikken ŋa an ŋa. Kato ga waxa na lo sora kanan ken noxo. Xa da tanzilu ndabari ke xa waqi'uni noxondi kara. Waxati dangi o su tonŋondi tay. Nanto banŋe o xirisu ku, o na hikma ndabari, o dina me nene. O maxa fini ŋa, o maxi briske, o maxi yonto ti sembe. Xa sino 10, 20 sine, 30 sine dawa ke, tari xuro da nanti, non. Waxati ke be guwatino kuwani kun o di o gi nenene, mi yo fini pamunu, i kun xa da, i xa no xa nenene, o ga yillen ba ko fini kuy mo. Matuma xama diga mi gero. Bi mana xa kun ga tini xay waxati ke be dukku, xa fay ta xuni ga kembe a dukku. Ndiga mi ke xay famunu ba. Est-ce que xay ndiga mi ke famunu ba? Xa maxa erreur su debere xa ga simmano xo nanti, ku be ni ga no andi ga menene nanti kane rina famanu, xa fay taxunu wana nene kata kane anga yille na falle mo. Menene ndano pili a fay message. Yo, awa, kembere ke da ngoti kunku mayille ke. Yo, an ta do wata fikra. No do ganni dawa nga finirni fikra. Dawa nga finirni fikra. Kamane ngati وانتظر فإنهم منتظرون, ni kenya ko nan soni kara yimen. Donc, a wure na manne, xa xan cabarita. Xa muɲita. Magi a be. Yo, wacca ko ga kiɲere ke be sasa. Ken ken ni a keta génération ni ɲa fagare changement ni joppa. Génération ni ɲande changement ni joppa. Ku be ni ga no sasa, i di moxo su, i xa ntoxo fon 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 ku moxo. I di moxo su, i xa ntoxo fon fon ku moxo. Fon fon ku ku ɲitiniya, anto kongino debenga, anto kongino misidenga, i na ɲoxu mbagandi, i na xata bakka debenga, walla korton dundo xibar gabo gandi fon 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 ku ku ɲuku. Yo, ku kumbe ni ga no sasa, yo, kun ku moxo tanani kun xalle. Yo. لا شكر على الواجب. Sora ke safe yimme ken kota o da o sefa kamma folman lesma teta amanya ngariya. يا أخي، فمن غاب غاب نصيبه. هذا كلام الطلاب، وجماعة أوبان، طالب ndiga min papa. Iti فمن غاب غاب نصيبه. Ken kota nda bangan kada nanti, wala nda qaida yugo kinir ken kota ulum Qur'an nga, ken qaida di ɲinda ma kinni me dangi falle, ken ni anna maxa simma nanti, o gana mawdu'un kini soray, mawdu'u ke, yani, aray ɲana sora kena mawdu'u ke susu xarama gari ɲama. O gana ro sora tana, o na ro mawdu'u tana. O gana ro sora tana, o na ro mawdu'u tana. Ken xata'u ɲa. Waxatini ɲogoni, sora ngarini, ana mawdu'u ni ɲogoni jiqqa, anta dugutani. Sora muma nari a falle, pour na kummo, sora mumu ɲalli na falle keta, sora su na mawdu'u tu ken sora na xane, noxonga, ana a ken na timmanti. Matuma, ken ko dama ke gon kada, Suratul Luqman noxonga woni tawhidin cafi. Sahi walla? O tawhidin ko ngando ko kada ngane tawhidin nga, daiman o gana masala tawhidin kamma, al hadith yakun an lawazimihi aidan wa atharihi. Ha? Bon, فمن لوازم التوحيد الإيمان بالكتاب. Tawhid, sere lanta ɲana muwahhidan wa huwa la yu'minu bil kitab. Amma to ngoni tal Qur'an. Ke sora ke mu mangari na li, fumbe fatampanci huwa al iman, amma geli kitabe ɲe, sora ɲimmenga, alif lam ra, ma alif lam mim ɲani. Sora ɲimmenga, alif lam mim, tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Ana famu. Amma sora ke katto ga fankana bana ga tannanga, ولقد آتينا موسى الكتاب. ما الولا لا؟ طيب. Angana الإيمان أيضا بالكتاب له لوازم. فمن آمن بالكتاب آمن بيوم القيامة. ولهذا سورة ke noxon ŋa, kitab ke sefen noxon ŋa, wori lahara xibaru ɲi no, wori jahannaba dunkon xibarin ko, wori aljanna dunkon xibarin ko, sura likara, soro be ni ga kafira kuti Allah kitabun ŋa, i ga ma tongoni ta Allah ayun ŋa, i ga lahara na kari, Mamour, an ke nan daga dan dawa ŋa, an ni wara, mi ga ra famu, i ga ra ɲa famu kota be taxatin fona fi. Allahu a'lam. Naam. Naam. طيب، إن شاء الله. O na sigi yere, إن شاء الله. Lagana famayi.